Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus namar pungudo hita diborngin ujung tahun 2020 dan apala sadia liling nai tinggal honot tama tahun 2020 jala bongot mahita tu tahun 2020 sada di ujung ni tahunon rikodo maruji-ruji hita marningot pardalanan naong tabulus huhut laosongon na mangalap gogo adorang so tahu duti pardalanatai atong ahama si suara honota tu Tuhan pardinggan basai
nuaeng bohot mahita tu parsaura nabadia lau mamuji dohot pasangapon tu hatai marsal pua do akataon alai manoktong do hatani debata dibaheni rap mahita mangedehon sangap diguarnai tapangiar maswarata lau mamuji Tuhani. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Dungo mahamu jala martangiang, asa unang hamu bongot tu pangujunan, menagam mahamu, dungo mahamu jala martangiang, aidang di boto hamu manang adigan tikini haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, alia manami na di Banua Gijang, di bahen hodo anakmu haholongan ni roham, tutoru ni patik. Asa di palua akka naginonggoman ni patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluau ni, jala asamian hami di bagasan harajaonmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Patik ni debata di parpunguan bodari ujung ni taunon imana tersurat di konfesi bidusada tahap porsiai jala tahati dakodo sada do debata naso marmula naso marujung pargogo naso hatudosan naso olomuba haposan parbinoto nasun naso hadodoan paruhum natigor parasi rohagodang pardenggan basa ibana do namanggohi langit do tano parroha nasitong nasun badia parholong roha marhite podaon tatulak jalata alo do
hasomalan namadok opung tu debata dohot pakilalaan na mangarajumi holan pardinggan bahasa do debata dohot roha nama kaposi boy do ro pasu-pasu sian sumangot ni opu songon nahina somalhon ni halak si pilibegu suang songoni na majujur ari na pangarudingon akka dohot nama jaha surat ni tangan laos marhite podaon tatulak do poda na mangarajumi tumibo waso ni debata sian habadionna dohot holong ni rohana atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tupatikmi amen. Bornginon ima borngin na parpudi di bagasan tahun 2020 satokin nari salpuhono tama tahun 2020 jalabongo tama tahun nebaru tahun 2020 sada maragam do natabolus di tahun 2020 tudos turoda nipadati nasai marhusor sipata doro akka parukilon alai soluk doro muse akka silas niroha di luas tu hita mangula ulaun manggotil parbueni nataula boy tapaborhat akka iana kota marsikola dohot lan akana asing naung taulahon marningot saluhut nai tamado ikon marlas niroha hita nuaing ala sahat do hita tu ujung ni taunon ditiki na parpudion tabolus do sorimago binuan ni kopi saplusia nama bentorop akadongan nama biar sahat tuna aguan hosa susanang padaraman ala parhusoran ni perekonomian naso tarbahen mardalan dohot denggan manginona dui sahat tuhuria godang nasuboi patupahon pesta natal aladang bui torop marpungu alani ikon say manggogo hita nuaeng martangi yang tutuhatai anggiat ma tibusal pu parukiloni malum saluhut akadongan nahona virus koronai asatung tarbahen semua kita tu parngoluon na duminggan lumobi ma tinalao mamongoti tahun baru 2020 sada naneng roon hamuna akadongan sahapur siaon manoktong dohatani debata jala sakap nape tung sakap hatuaudo ido nasai toktong di patongotongon tuhatai dihita
atong hatanaima nasay tahaposi tagolom toktong asa parguguan ni hatanai hita madalani ari-ari ningulutta nanilehon nai di hita ganuk marsada-sada. Sunguna mado Tuhan aku na holongi Tuhan tai Tuhan dan mata di pangurupiona hombang tu pada nana Tuhan di betul betul kita idu pusaku sai toko dipangiring-iring di tanganna damesonang dorohakinon. Manoktong do hatani debata alani itu debata ma pakirimota jala unang ganggu rohata disi idama dadana hurang gajang tangan ni Jahoba lau mangurupi hamu jala dada marhapal pinggolna sumar binege borhat mahita di bagasan pos ni roha. Tabege mahatani debata turpuk di parpunguan budari ujung taunon imana tersurat di pesalmen 110 sia ayat 20 sia 1 sia 26 rodi saliling nileleng nado hot hatami diaka banua gijang ale Jahoba rasira sesadarion sayhot do aka uhumu ay akana posom do nasida saluhutna rodi saliling-nilileng na do dang tagamon halupahonoku aka paretami ay marhiti-hiti akaido di panguluho aw say diaropi aka parjahati duaw naeng agon na aw say aka panidang yomido hu paratiatehon ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau piopsa amin.
maha porsiau tai songon nahid na tidak pun didongata saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasu hatu dosan natu mo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria naga begabian si anto di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di panghuman ni silatus namate terpajal doi bana di hau pinor silang na tua bano toru dung ditanum na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahun tu siamun di pata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pe mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot namate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan abadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu dosogut daging ni halak na mate dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Amanamina namina hinormatan dotaka angkina poso bulung na pinaribot muaing sahat mahita tuna macaha berita jujur tahun ni buriata manang beri di tahun 2020 alai paluasamu mahujaha di bagasan bahasa Indonesia. Puji syukur bagi Allah Bapa dan bagi Yesus Kristus Kepala Gereja dan bagi Roh Kudus yang menyertai serta melindungi umatnya dan gerejanya hingga saat ini. Kita telah sampai kepada penghujung tahun 2020 ini. Sebentar lagi kita akan mengatakan selamat tinggal tahun 2020 dan selamat datang tahun 2021. Tahun 2020 kita diperhadapkan dengan pandemi COVID-19 yang berdampak kepada kesehatan dan juga kepada ekonomi serta kepada persekutuan di tengah-tengah gereja kita. Kita tidak bisa optimal untuk bekerja. Kita tidak bisa optimal untuk melakukan kegiatan di gereja ini. Pada masa pandemi COVID-19 ini, pemerintah menetapkan pembatasan sosial berskala besar ketika awal pandemi COVID-19 telah dihadapi oleh bangsa kita, sehingga kita tidak dapat beribadah di gereja ini. Dan beberapa minggu kita tidak melakukan ibadah, tapi akhirnya kita bisa melakukan ibadah secara virtual. Dan kemudian setelah pemerintah melonggarkan PSBB, maka kita mulai beribadah di tengah-tengah gereja ini. Tapi kita harus mematuhi protokol kesehatan, yaitu kita hanya bisa beribadah di gereja ini menurut protokol kesehatan,
hanya sejumlah 160 orang yang paling banyak. Oleh karena itu, boleh dikatakan hari ini kita mengadakan ibadah, kita sudah boleh lebih daripada 160 orang. Kalau kita perhatikan, karena kita telah melonggarkan lagi kursi yang ada di tengah-tengah gereja kita. Oleh karena itu, puji syukur kepada Tuhan, semoga tahun 2021 yang akan datang kita semakin banyak boleh beribadah di gereja ini dengan berhentinya pandemi COVID-19. Pada hari ini akan diuraikan seluruh pelayanan kita di tengah-tengah gereja kita. Tetapi tidak banyak yang dapat dilakukan oleh gereja kita dalam pelayanannya pada tahun 2020 ini karena situasi pandemi COVID-19 ini. Walaupun sedikit yang dapat kita lakukan di tengah-tengah gereja kita, semoga kegiatan yang kita lakukan di gereja ini untuk kemuliaan nama Tuhan. Oleh karena itu, kami akan bacakan pelayanan HKBP Harapan Jaya. Yang pertama, kegiatan ibadah di tengah-tengah gereja kita. Kegiatan ibadah minggu, pagi, siang, dan sore. Sebagaimana saya katakan tadi dalam pendahuluan, bahwa yang mengikuti ibadah pada gereja kita di saat pandemi COVID-19 ini hanya 165 orang yang paling banyak, itu pun di kebaktian sore. Dan di kebaktian pagi dan siang agaknya di bawah dari 165, boleh dikatakan paling banyak 140 orang. Dengan keadaan ini juga kita harus wajib memakai masker dan mematuhi protokol kesehatan, mencuci tangan, dan harus dicek suhu tubuh. Tidak bisa bersalaman di gereja ini. Mungkin berdampak kita tidak saling mengenal lagi, dan kita tidak akan bisa saling bersalaman. Oleh karena itu, walaupun demikian, semoga kita tetap erat di dalam satu persekutuan di tengah-tengah ibadah kita di gereja ini. Ibadah sekolah minggu tidak dapat kita laksanakan di gereja ini karena kita tidak bisa menjaga anak-anak. Maka ibadah sekolah minggu dilaksanakan secara virtual hingga di akhir tahun 2020 ini. Bahkan Natal sekolah minggu pun dilaksanakan dengan secara virtual. Ibadah wilayah atau Pertangyangan Week sama sekali hanya beberapa minggu saja yang kita lakukan Pertangyangan wilayah, yaitu kita mengadakan pembukaan pada 12 Februari 2020 dan terakhir adalah pada tanggal 17 Maret 2020. Oleh karena itu, hingga akhir tahun ini tidak bisa kita laksanakan Pertangyangan wilayah. Semoga tahun 2021 nanti kita bisa melaksanakan ibadah seiring dengan vaksin yang sudah boleh digunakan oleh masyarakat Indonesia melalui pemerintah. Ibadah perayaan Pasion, buah-buah icuk, dan Paskah sama sekali tidak bisa kita laksanakan. Paskah pun kita laksanakan secara virtual. Oleh karena itu tidak ada ibadah Pasion, tidak ada ibadah buah-buah icuk di gereja ini. Ibadah martupol dan pemberkatan. Ibadah martupol dan pemberkatan walaupun dibatasi menurut protokol kesehatan, tapi ibadah martupol tetap kita laksanakan di gereja ini, dan tetap terlaksana juga ibadah pemberkatan nikah. 2. Sakramen. Ada 2 sakramen di gereja KBP dan itu tetap dilayankan di gereja kita. Pertama, baptisan kudus. Baptisan kudus dilaksanakan 2 kali pada tahun 2020 ini, yakni di bulan September tanggal 6 2020 yang dibaptiskan sebanyak 9 orang, 5 laki-laki dan 4 perempuan. Tanggal 26 Desember 2020, tanggal 20 Desember 2020 sebanyak 23 orang, laki-laki 15 dan perempuan 8 orang, sehingga semua yang dibaptis pada tahun 2020 ini sebanyak 32 orang. Hanya anak-anak, tidak ada baptisan dewasa. Perjamuan kudus. Perjamuan kudus biasanya kita laksanakan pada saat Paskah, tapi oleh pandemi COVID-19 kita tidak merayakan Paskah di gereja ini, tapi secara virtual. Dan oleh karena itu hanya pada saat Natal kita melaksanakan perjamuan kudus. Dalam 3 kali ibadah,
itu pun kita laksanakan semua yang ikut ibadah, karena di bangku kita dilaksanakan menerima perjamuan kudus. Dan tanggal 26 Desember perjamuan kudus dilaksanakan khusus kepada lansia, tapi tidak seperti yang diharapkan. Mungkin lansia juga sudah ikut serta dalam waktu Natal mengikuti perjamuan kudus. 3. Pentabisan sintua dan pelepasan pensiun sintua serta mutasi pendeta. Ada sebanyak 14 orang yang ditabiskan calon sintua Gereja AKBP Harapan Jaya, yaitu pada tanggal 20 September 2020. Dan ada 6 calon sintua lagi yang akan ditabiskan pada bulan Februari yang akan datang ini. Dan juga ada 2 orang sintua menerima pelepasan pensiun purna bakti dalam pelayanan gereja kita, yaitu Bapak Sintua Edward Silitonga dan Bapak Sintua Nalom Sijabat. Dan Pendeta Sri Warsita, karena dimutasikan pimpinan AKBP, kita mengadakan pelepasan tanggal 15 November 2020 untuk menjadi pimpinan jemaat AKBP Tiga Raksa. 4. Pelaksanaan periodisasi di Jemaat AKBP Harapan Jaya. Tahun 2020 adalah merupakan tahun periodisasi di HKBP. Oleh karena itu seluruh fungsionaris gereja kita telah dilaksanakan periodisasinya. Dan sebagai ketua Parartaun, Bapak Sintua M. Situmea, dan anggotanya Inang Sintua LM Boru Silitonga, dan bendahara gereja kita, bendahara yang lama Sintua T. Siagian untuk periode yang kedua. Ketua Dewan Koinonia Inang Sintua M. Boru Sirait, Ketua Dewan Marturia Inang Amang Sintua M. Situmorang, Ketua Dewan Diakonia Sintua Terang Nandu Sinaga, dan seluruh seksi-seksi juga sudah berperiode. Dan semoga tahun 2021 mungkin kita bisa melaksanakan kegiatan di tengah-tengah gereja kita yang lebih banyak lagi. 5. Rapat jemaat kita HKBP Harapan Jaya pada tanggal 28 Desember 2019 diadakan rapat jemaat untuk menetapkan program kerja dan anggaran tahun 2020. Tapi semua program kerja yang kita bicarakan, tetapkan di gereja KBP, tidak banyak yang dapat kita laksanakan karena sehubungan pandemi COVID-19. Dan pada tanggal 5 Juli 2020 diadakan lagi rapat jemaat untuk membicarakan pengadaan lahan parkir dan jalan ke gereja ini, dan itu sudah terlaksana. Rapat Parhalado Resort diadakan pada 12 Desember 2020 di AKBP Harapan Jaya untuk mempersiapkan konsep program kerja dan anggaran 2020 yang akan dibawa ke rapat resort. Dan kemudian rapat resort ditetapkan program kerja tersebut pada tanggal 14 Desember 2020. Sinode distrik 2 kali dilaksanakan dalam periode tahun 2019 dan tahun 2020. Karena apa? Karena tahun 2019 adalah penetapan anggaran 2020 dan program dan anggaran distrik 2020. Dan pada bulan Agustus tanggal 15 diadakan sinode distrik khusus untuk mempersiapkan sinode godang, peserta sinode godang yang dipilih dari distrik. Dan pada sinode distrik dipilih juga yang menjadi calon preses yang akan dipilih di sinode godang. Dan sinode godang sudah terlaksana pada tanggal 9 sampai 13 Desember 2020 bertempat di Seminarium Sipoholon, dan sudah memilih pimpinan HKBP periode 2020-2024. 6. Pembangunan yang dilaksanakan oleh gereja kita pada tahun 2020 adalah pembuatan konblok gereja kita. Lahan gereja kita, pekarangan gereja ini sudah diberikan konblok, sehingga kita pada bulan Desember ini, bulan November tidak lagi becek halamannya.
kita sudah bisa ke gereja ini dengan benar-benar tidak lagi mengalami becek-becek. Dan juga pengadaan sarana parkir dan jalan itu juga masih dalam tahap pembayaran kepada pemilik lahan dan sudah kita tetapkan menjadi program jangka panjang dan sudah diwujudkan pada tahun 2020 yang akan kita lunasi kepada pemilik lahan pada hari-hari yang akan datang. 6. Pelayanan dewan-dewan, Dewan Koinonia pada tahun 2020 ini, khususnya yang ada di Dewan Koinonia seksinya, sekolah minggu, remaja, Naposo Bulung, perempuan dan juga ama, lansia, semua tidak bisa melakukan kegiatan karena pandemi COVID-19. Semoga di tahun 2021 yang akan datang, semua kategori yang masuk Dewan Koinonia bisa melaksanakan kegiatannya. Dewan Marturia, seksi musik tetap menjalankan peranannya untuk mempersiapkan seluruh lagu-lagu yang akan kita nyanyikan di tengah-tengah gereja kita. Dan seksi pekabaran Injil tidak bisa berbuat banyak karena pandemi COVID-19 yang seyogianya bahwa pembekalannya diadakan pada hari Sabtu, tapi berhenti oleh karena situasi pandemi COVID-19. Dewan Diakonia di situasi pandemi COVID-19, jemaat kita banyak yang sakit dan kita memberikan dari diakoni jemaat kita untuk bisa memberikan kepada pasien jemaat kita sukacita, dan juga kepada orang yang meninggal kita bisa memberikan diakoni sosial gereja kita, dan itu tetap terlaksana. Kegiatan sermon di dalam gereja kita, sermon guru sekolah minggu, sermon parhalado tetap terlaksana pada situasi pandemi COVID-19 ini. Tetapi sermon parhalado full time, yaitu para pelayan penuh waktu ataupun konven, tidak dapat berjalan sebagaimana biasanya karena pandemi COVID-19 ini. Yang berikut perangkat pelayan gereja. Kita telah menetapkan tim audit gereja kita yang masih tetap berlanjut diketuai oleh Amang Sintuai Riu Siregar, tetapi pada tahun 2020 ini masih belum dapat mengerjakan pengauditan program kerja dan anggaran gereja kita, berhubung oleh karena ketua Bapak Sintua Riu Siregar dalam keadaan banyak sakit tahun 2020 ini. Semoga beliau tetap bisa sehat di tahun 2020 dan 2021 yang akan datang. Dan saat ini juga beliau dalam keadaan sakit. Panitia pengadaan sarana parkir dan jalan. Panitia sarana parkir dan jalan telah ditetapkan pada tanggal 5 Juli 2020 ketika rapat jemaat yang ketuanya adalah Amang Sintua Riu Siregar, ketua 2 calon Sintua Martin Sitompul, sekretaris Surya Negara Panjaitan, Bendahara Sintua T. Siagian. Dan semoga panitia ini dapat menjalankan tugasnya pada tahun 2020-2021 ini untuk melunasi lahan yang sudah dibeli oleh gereja kita. Bapak Ibu Saudara-saudari yang dikasihi Kristus, demikianlah yang dapat kami laporkan pada saat ini mengenai pelayanan gereja kita. Statistik gereja kita pada tahun 2020 ini, kalau kita boleh melihat yang dibaptis anak-anak gereja kita, mungkin ada yang masih belum ikut dibaptis. Tadi 32 orang yang dibaptis anak-anak, berarti sekaligus pertambahan kalau jumlah anggota jemaat kita secara perorangan. Dan ada juga yang kita laksanakan acara untuk lepas sidi pada tahun ini sebanyak 46 orang. Dan menurut statistik gereja kita, pertambahan di tengah-tengah gereja kita semua dihitung dengan jemaat kita Naposo Bulung yang menikah, semuanya terkumpul dengan pertambahan yang boleh kita harapkan menjadi anggota jemaat kita sebanyak 633 orang lah perakiraan. Kenapa perakiraan? Karena sampai saat ini belum bisa terupdate database gereja kita.
Ini menjadi pekerjaan yang cukup panjang yang tidak bisa kita laksanakan, pengupdatean database jemaat kita. Kenapa? Karena kita pun juga susah untuk memberikan datanya kepada gereja kita, sehingga berubah-ubah. Ada juga jemaat kita yang sudah terdaftar, tapi setelah terdaftar tapi mereka pindah lagi dan tidak meminta surat pindah, nggak tahu jelas di mana mereka berada hingga saat ini. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudari, marilah kita berikan data kita ke gereja kita untuk melengkapi database gereja kita di tahun 2021 yang akan datang. Demikianlah laporan beri atau laporan pelayanan kita di tengah-tengah gereja kita dan juga statistik gereja kita tahun 2020. Sekarang akan dilaporkan kondisi keuangan gereja kita oleh bendahara gereja kita. Halum nak kening nunga dijahawon paritata jujur tahun sonare saha maita tu barita parhe pengota nian nunga tabereng tiap minggu parhe pengota ima di wartata naung ta bereng di layar setiap minggu manang di kertas warta alai asa singkat ta global hulma ima penerimaan nasa tahunon dot pengeluaran penerimaan ni efekta sia tahunon 1.817 jutaan dot pengeluaran na 2.112 jutaan. Jadi anggo hepeng ni huriata defisit do tahunon alai ala dong do pe hepeng ni diakonita 187 juta lausima jolo tawaen untuk menutupi tu huriata songonima jolo titing ni berita di tahun 2020 alani tatangnya koma tutuhata asa sehat-sehat kita di tahun 2020 sada boy tabayen muse akan aduminggan tuhuriata molate mari tuata mana masu sude aka ulota horas mari ta sude binasaha matiki Allahumma dokhata tuamang be sianibar. Salam horas mari kita salhuna nau parsangapi hami amang pandita yang asilalai songon uluan ni huria nau parsangapi hami inang wibel fro nau parsangapi hami salhuna pada lunami narong di huria kebebaharan jaya do sudi nama kubasi di huretion dewan kolonia Dewan Marturia do Dewan Diakonia seksi musik, seksi sekolah minggu, seksi ama, seksi ina dohot akan asing parjulu sehari mulai temahu pasatami tu tata parasi rohana sungurungi saha tua bason dina yang merujung nama tahun 2020 lebih kurang opak jomnai rak martang yang mahita tutupata anggiat di paluas kita tolhas tu tahun 2020 sana mulai tema tok pasatami tu hamona amang panditanami dok salhuna tehe nama kobasi huria
nakining nunga di patorak kamu songo jujur di jujur tahu di Huriata tahun 2020 atik pera mungkin songo nedo komuna nakining adong nahurang sikop alai dihita ruas perdul sehari mone ate mata pasa tutuhatai atik pesongoni gudang paru kilota sia mulai masa pandemi na di bulan tului sahat tua bason toktong dapat hita dang begitu bebas laya cido rohani itu kata adik pe melalui virtual kita marminggu dari bulan 10 menurut salah mulai tong ma tahamal tahun itu debata jago ko mamartangiang anggiat di tahun 2020 sada lam turingganna parudeta asima rohani itu kata langsung lo di hamuna para donami macam mulai di gudang do pasata itu hamus halu na ruas atik pesongoni situasi na molo bahasa sonarina terseok-seok surido berdampak lumubima dihita huri harapan jaya nama kirim asido rohani debata tu hita ipalos do hita boy melaksanakan ima nanaing mabangudala ido natar pasita-sita beberapa tahun terakhiron alainunga terlaksana atik pe nama muhai Wilalah kami dua mang songo dia semangat ni huriau alai pos dorohan kami nang pada dokonon nami be anggotang yang mune itu kami ruason bohama asaringgannya sudah iture parenggulun yang karuas boy bainon nanalume itu huriau namang imanggo pangidota ido anggotang yang muna tu kami buat tu si kami dua mang alai unang nomor lalu jamu menakut kami kita petong akaruas saya kira semua terdampak molo adong penaso terdampak ba matusi mahita toktong do saya disosok namang padita setiap minggu tu hita ruas asa toktong talia rohata otik sosadia naboy tapapungu ima tu na pelaksanaan ni mabay dalanan asa itur bebas kita dalam naung pinaturan ni kuriata mulai mandiak kapanitia neneng akam makubay salu una atong dohonan nami ma son hata parpudi masa lalu adalah kenangan hari ini adalah goresan selamat tinggal kenangan selamat datang pengharapan 2021 semoga mulai tema Horas
batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate muna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Kurian itu hata tagan sota salpuhon tahun 2020 calabongotatna tahun 2020 sada tangi honot tama satokin hata ni dewata laos huhut meruji-ruji ita di hadapan ni dewata imana tersurat di suratnya Apostel Petrus na parjulu bidu sada mamuka maisian ayat 22 sahat rodi ayat 25 songonon mahatana didok disi payas hamuma rohamuna marpanguluyon di hasitongan mangyahi haholongan nasomarlao di dongan asa masih haholongan situtu hamu sian nasa roha ainu ngamangulahi tubuh hamu dada sian boni naolo base-basean alai sian nama noktong do inahen ni hata nama nugu nama ngulu cala namiani nasian debata ai songon duhut-duhut do nasa daging songon bunga-bunga ni duhut-duhuti do saluhut asang aponna nunga malos duhut-duhuti cala marurus bunga-bungana alai namia doro di saleleng nileleng na ia hata ni Tuhani ido hata nabi naritahon Tuhamu ima sahatna urian itu hata tokin nari bolusot tama tahun 2020-on pengotat tama tahun 2020 sada di bagasan tahun 2020-on gudang doa kahamaolon na tabulus terutama pakorhon ni pandemi COVID-10 sia na berdampak dohot nang tu ekonomi lau songonido nang dohot tutonga-tonga ni kuriatta pangotakna alai di sudenai dohonotta dope mauliate ala di luas debata dope hita taripar satu ujung di tahun 2020-on calana yang bongotat tama 2020 sada di baini amunak kadongan molotaida di siasi ni rohani debatado na mangiring-iring sadok nguluta jala panangan nanganon ni debatado di sadok nguluta ubaina boi tamarhai pason ala nima paru kilon na tadopi tantangan inorhon ni pandemi COVID-10 sia namar pardumua dohot daging boi alai nanya dopan ni huria namar serak di Asia na mekmet hatiha di gurito na Apostel Petrus surat naon ima tantangan ala ni hapor siaon dada ala ni daging torop do tonga-tonga ni akan na humaliang nanaing mangabati asa unang rarat ara caon ni debata di tonga-tonga ni portibio ala ni do nak pegok tantangani si parukil honon ni huriai laos di pangido Apostel Petrus do huriai asa unang gabe makosomi dongan ala itu tong makaholongi dongan aido na pinatupan itu hatta di tonga-tonga ni nguluta mari iti haroro ni Yesus Kristus ido banda didok di Yohanes 3 ayat 10 ai songonod do holong ni rohani debata di portibion pola do anak nasa sadai di lekon asa unang mago ganut na porsia di bana alaya sahanguluan nasa liling ni leleng jala holong ni rohani tu hatta Yesus Kristus ido tiruan di hita di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta songon siut to ni bana nak pegudang nama kosomi nama bain paru kilon tu tonga-tonga ni nguluta nak pegudang nama ngalate hita di pardalanan ni nguluta alai kototong do hita mian di bagasan aholongoni aido panguluyota di debata songon nani do ni Apostel Petrus di surat naon panguluyon na marsitutu di bagasan nguluta molomian hita di bagasan holong ni roka maradok pernah umaliak kita ima nasasitong na panguluyon nasitong dia dopan ni debata jala molo taha holongi pedong atai dang gabe asa dipuji dong atai hita molo taha holongi pedong atai dang asa gabe dibalos tu hita ha holongon ni rohatai
alai taingok mamunak kadongan di jamita na di hari minggu ini paingok do ita hola debatado si pujion ala debatado si tok pasaluhut songon na nidok ni parpesal meni danga dong nagabe tarpuji jolma agan pe akan adenggan di patupa di tonga-tonga ni nguluna nak pegok di patupa jolma ina denggan alai parbue ni hapor siao di debatado banda diulan adenggani anggona tarpuji olah debatado alai torok do jolma nagabe memuji diri na sendiri aladang dapok puji-pujian siadongan na jolma taingok mamunak kadongan molo puji diri hama mago doi dang nagabe haulio ni dang nagabe hadenggano ni dingolu ni hita jolma alani molo taula pe haholongo ni dang nagabe madapok pujiak kita siadongan ta jolma alai pabua pangolo yotta di debatado baina taulahon haholongo ni haholongata madongata saripe unang betabel bali akka dongata saripe molo pe dihaciti roata molo pe adong akka pangalahon anak kota unang mata patupaka kekerasan di tonga-tonga ni ngoluta alana di tonga-tonga ni ngolu dang dihalo mohon debata ita mengolu di bagasan akka tindakan-tindakan kekerasan lumobia munak kadonga taingot mah unang mamasa di tonga-tonga di parnguluota KDRT kekerasan dalam rumah tangga kekerasan terhadap anak kekerasan terhadap kaum perempuan istri alai sabalik nabe unang ala jago karate akainata gabe di karate amatai alana dong kuna suhar ulu do gabe amat inatai makarate amatai laos di tonga-tonga ni ujung ni taonom ma di paingot tita tadda ni pangoloyot tadi debatan naing mahita makaholongi sudi na humaliak kita tanpa batas molo pe adong nama doa tanah na solomoro hana marnida ita songo si uto Jesus alai kona holongat donang dohot akai dan gabe balos sonota kana jahat nani ulani halak maradopo kita alai si ulaota maka holongi saluhut na humaliak kita ido diajarkon Tuhan Yesus Kristus tuita jalan apa duahon di situasi natadupi di partikiat tadi situasi pandemi COVID-19 siaon unang maalani rocking ni kebutuhan daging gabe masa akka nahina suguhun di debata alai naeng mahita mian di bagasan pangalaho habadiao molo tapara teatehon perkembangan na masa di tonga-tonga ni parngoluan ni hita colma bahkan teknologi pe dimanfaat to colma do prostitusi online ala ni maol ni ngolu di rohani colma dang bakol be rohani colma lahu mangjual manggadis dirina demi untuk memenuhi kebutuhan dagingnya alai songonak kana porsia ita di bagasan Kristus Yesus naeng magita majagahon habadiao di tonga-tonga ni parngoluota nak pe di bagasan situasi na maol rocking kebutuhan daging gabe jupak kita di ngoluta unang magabe masa akka penipuan unang mamasa akka dohot lana asing akka tindakan-tindakan na soberkenan di lomo ni rohani debatang si pasidingon ni akka halak naong porsea di Jesus do akka pangalako na sarobang dohot portibion alay naeng mamian akka na porsea di Jesus di bagasan pangalako abadiao jala pangalako na ipar nay baru na nidok na disima pangalahon na ginohan ni tod di parbadia jalan na tinogu-togu ni tod di parbadia asa totong mangolu di bagasan abadiaon macamot tod dirina pasidikon sian akka permainanon sian akka naso hinalomohon ni debata terutama pangakalion dohot lan nasi laos di bagasan turpuk taon songonido nanguria na ni tuju ni apostol Petrus di surat naon dipaingot do huriai ia taringot tunggului holan hata ni debataro na hotro di saliling nililingna anggo ngului di patudos do duhut dos dohot tubunga-bunga amunak kadongan rangaheahu hatahon hujami tahon taringot tu naginuriton ni Dr. Justin Siobing emeritus seporus ni AKBP mendiang didok nasida di gurit naginuriton nasidai ahadong ngului maragam do natinopani debata jala maragam do nanidok niak natinopani taringot tungului parjulu sahali Roma lanok didok lanok do anggo ngului dang adok kasoan
Puasa dang adok kasoan, songgok tu soni lele jolma, songgok tu soni lele jolma, songgok tu dia pas tapo jolma los mate. Dang marhasoan, imangulu padok nilanok. Dungirom se pidong si tapi ala ganuk madogo ola cupang tiur ni hari, maredede do pidong si tapi anggo padok ni pidongi, anggo ngului edede dui. Puasa edede, bamolo tikilas roha maredde iba. Anggo tiki marsak ba maruki liba laos tumatangi siba imangului padok ni pidong nakin dungi rom se bunga-bunga madok anggo ngului ninna bunga-bungai didokima satokit doi ola ditiki mekar doh bungai di halomoho colma dukon ni dibolokon na majalah laos didegi colma imangului ninna bungai dungi ro profesor anggo ngului holan na majaha do majaha mulai manugot satu borngin jaladak parduli dohot na humaliang na beting bukui do parsaripion na dirajumi dohot na gabi ale-alena alai ro mahata ni debata di bagasan turbuk taha do ngului parsato kinat do di dok disot anggo na manoktong hata ni debata do ngulu na di tonga-tonga ni portibion imakan na pinarhagiot ni daging jalai madagingi songon nani do ni hata ni tu hatai do dang tartean na olo busukon hatok tongoni alani tading do anggo na olo busukon jalai pedang pala gabe ikoboton ni colmanya diga masal pungoluna alai sadok adong do bas songo du do ngolui nakin adong barita nung ngajumolo dongan nami padita na mangula dia KBP na jonok ni Kalimalangan 2 minggu na salpu martelepot do pe ibana tua wadiga maita bui pajuk pangabang inin na nang dohonok kudisi ngului dang adong jaminan bui ita sehat sonari terus maita sehat alai bui do ngului satokin songo du nakin malos do ngului jalan adong nagabe berkesinambungan ni ngului alayak kana porsia di debata berkesinambungan dongoluna jala iro nata hirim iro nani dok ni debata hata ni tuhani do nama noktong jala haracaon ni debata do nama noktong ise nama ngulaon hata ni debata do hot nama ngului pajowon na hopar tu hasit tongan na pinasangat ni debata akaido nagabe manian hatok tongoni anggo ngolu na ditanon dos doi dohot bunga-bunga nakin dos doi dohot duti salpu doi saluhutna jaladak taboto diga beo pasta iko salpu honot tangoluta seportibion alai di bagasan nalilekon debatado pe kesempatan di hita di bagasan nalilekon di debatado pe ari-ari di hita naeng mapajono kota dirita tu debata holan debatado nama noktong jala dilehon ibana do tu hita hatok tongoni molo olu hita manangi onatana jala partohak mahita di harajaon saliling nilileng nai alani do amunak kadongan dinanaeng bongotat tahun 2020 sada dipaingot kita satotok kita di bagasan nguluon mian di bagasan holong ni roha ni debata holong hidup patuduo kita naung gabe sakabona hita dohot Yesus jala laos mian hita di bagasan habadiaon laos marhite hitei manang hatana pe mian ma di bagasan ngoluta napataru hita mamongoti tahun 2020 sada songot tahun para sini rohaon musei di ngoluta amen martang yang mahita mau liate ma Tuhan dipaingot todo hami apalah sopot di ujung di tahun 2020 on tak agan sobong ngotan nami tahun 2020 sada nanaing roh asa totok kami mangulu di bagasan ngulu na masih haholongan unang masih hosoma kami Tuhan ay nunga di pai baru hongolu nami jalamian mahami nang di bakko habadiao songon na pinatuduhonmu di hami ali Tuhan paian hatam manugu-nugu hami totong di ngoluon asa ingot kami salku do ngolu nami seportibion alai ta jalon nami mana manoktong pinaradim molo marhapor siao kami di hatam dohot ulau kami hatami alani Tuhan sude ruas ni kuriam na di bagasan parsahiton di tikion asima roham cama pamatang nasida pamalum sait nasida pargugoyak kaubat na pinakke nasida Tuhan songonima nang keluarga na tininggalkon ni naposom padita tibul marpaung
apuli ma keluarga na tininggalkan na Tuhan, apalagi di ujung ni tahun oh Tuhan, dia jauh dengan nami, di bayi ni asiro ham hodo na punang ulu nami, daktar dok kami amana ngaha molo ropa jauhon mi, di bayi ni Tuhan, di leoko kesempatan di kami, sai bayan matotok kami mangulu di bagasan abadial, mau lihat mari ho Tuhan, pasu-pasu maganuk luas ni kuriam, asa gabi pasu-pasu kami tu akan humaliam. Mari ite Yesus Kristus jalo matang yang nam. Amen. Marede mahita laus ditikina marede mata pasahat peliata tudana pensiun AKBP. Dehona ya tolu laus jong-jong kita. Tuhan,
Mangata begi hata ni debata na paingoton hita samar pangoloyo di hasitongan. Mangyahi haholongon naso marlao. Asa masih haholongan situtu hita sian nasa roha. Na marsal puat dosa luhut na naditanon. Ai songo duhut-duhut do nasa daging. Songon bunga ni duhut-duhuti dosa luhut asa ngaponna. Alai namian doro di saleleng ni leleng na iya hata ni tuhata. Imana sai tapeok laubor hatita mangalakahon lakata tu tahun nai baru tahun 2020 sada naroon. Kristus do Tuhan naung rotu portibion na sinuru ni debata ama laho paluahon dohot sumodang hita di saluhut pardalanatai atong rapot Tuhan Yesus sima taula nasa siulaota borhat mahita madalani tahun nai baru 2020 sada di bagasan las niroha. Malah Yesus berhati Ali di Batama namina di Banua Gicang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na dinggan do nasa uli basa nama uli utus upasat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho say jalo mai gabi uap na khusus di jolom pasu mai jala ramoti asa uparhasi yang kami pilihanon pati bulon na rajaon mu di tonga-tonga di huriam do di portibion buhay marohan nami marite-ite todim asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mitu kami asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Nasana Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaos songon na di Banua Gicang. Lehon matu ami sadario nangoluan siap hari. Se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu giot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batamaho. Disodakon Tuhan de Batama buhina tuho jala sima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama buhina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutoti.
amanami nanami marsugut patu pota do acara pertangyangan Bonatau masuk pukul 10 olan sehali ibadah masuk pukul 10 marhata batak calalaos di soma sudi parhalaru pasahaton tuhita sudi ama ina naposo bulung selamat menyongsong tahun baru 2020 sadama dihita saluhutna tuhatta ma nama masu-masu dohot nama dongani ita horas mahita saluhutna foto foto Daniel foto Anggo acara pukul 00 nungga di-share melalui situata wilayah lang nungga sudah pakai handphone. Jadi boy mah dibuka handphone nabi tentu nungga di-share ke situata di ruas di wilayah tapi masing-masing.